Ini dia madu herba pil. Efektif atasi sinusitis sampai ke akarnya. Sudah teruji dan terbukti ampuh mengatasi masalah pada sistem pernafasan. Sudah BPAIN dan halal. Dibuat dari bahan herbal alami pilihan. Enak rasanya dan nyaman di tenggorokan. Dipercaya oleh masyarakat Indonesia. Ribuan paket dikirim setiap harinya. Rasakan manfaatnya dan dapatkan promonya sebelum kehabisan. Yuk order sekarang.